message. Ito ang message. I love you! Sige na, message. Birthday message lang. Please. Please, go! Oh, ikaw. Siya muna. Sige, ikaw muna. Wait lang, di pa ako nakaisip eh. Okay. Sige, siya muna. Message. I wish you... Huwag ka mag-ibig. I wish, lalo kang bumait. Lalo... Bumait ba ako? Hello? Ang bayo mo na. Lord. Hello, may sumay ako. Sana lalo kang lumaki ka tulad nun. Lalo ako lumaki, hindi pa nga ako lumalaki, lalo pa ako lumaki. Sana lumaki ka. Happy birthday! Thank you. Ikaw. Please. Please, just one message. Okay. First, kailangan mong... Mag-boyfriend. Bago ka mag-desisyon, mag-isip ka muna ng 1 to 10. Isipin mo 10 pesos para hindi ka nakasaktan. Thank you. Mwah. Ikaw. Mamaya. Sige mo yun na. Ako. Ow! You fuck off! I'm thinking! Okay. Jessie, birthday message mo for me. Say, I love you! Happy birthday to me. Bye. Oy! Maawa ko. Hingi naman ako sa labas. Ano? Tita, birthday message mo sa akin. Happy birthday! Thank you. Wish you luck. More celebrate ko. Thank you. Ay, kuya! Message mo sa akin. Hey, Chicken, come here. Thank you. Tita, birthday message mo sa akin. Hello, happy birthday. Thank you. How old are you? 60. Oh, wow, 60. Hey. Thank you. Tita, birthday message. Happy birthday. Come on, Jessie. Happy birthday to Tita Kamate. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Sis Ate. Tapos si hello. Hi. Hello. Oh, Jessie. Hello. Suplada. Tita, hello. Birthday message. Birthday. Thank you. Yun lang po. Yun lang. Sana tumangkad ako. Mag-wish ko yun. Sana tumangkad ako. I hope you have a boyfriend soon. Study hard. Thank you. Pray. Ay, tapos ka na nga pala. Tita, mga tita, birthday message. Happy birthday. Ay, sabay. Okay lang po yun. Okay lang. May pahabol na story. Ay, dito. Birthday message for me. Birthday message. Oh, happy birthday! Thank you. Ay, dito. Happy birthday. Thank you. Dito, birthday message. Okay. Yun lang. Thank you. Pa, birthday message. Dito. Birthday message. Thank you. Pa. Birthday message. All the luck in your career if you want to be an X Factor girl. Okay. Dito. Thank you. Dito. Birthday message. I wish you all the best and good health.
Tawagin mo ako, Kuya Mark. Kuya Mark! Tingin naman! Kuya ko, nasa bahay. Di ata pupunta. Pili ka, kay mami oh. Di ata pupunta. Pupunta yun. Pupunta ba? Ano? Ma, muntay deal? Muntay deal? No, wala pa naman. The other birthday Kuya, close pa mo? Papa. Dinakman. Dinakman. Super close up naman yun. Gusto kong gumawa ng camera angle. Ano yun? Extreme close up? Huwag na extreme close up. Ito. Tawa ka sa tao. Close up. Papa ko. Ay, si Tito. Low angle. Paano? Dito ba sa baba? Yan, low angle. High angle. Ha? Paano yun? Paano? Tapos ka shirt ng ito kakayanin. Ayaw ko lang ang I'll be fine.